Mantap cuy. Halo cuy, welcome back to my channel Gus Emon. Hari ini sama mukbang lagi cuy, mukbang. Hari ini sama mukbang 4 bakso Bogem cuy. Oke cuy, sebelum saya mukbang, saya akan masak baksonya terlebih dahulu cuy. Come on. Boleh cuy. Nasi sama baksonya sudah saya siapkan. Di sini sudah ada nasi putih sama bakso Bogem cuy. Wah, bakso Bogem. Oke cuy. Sekarang saya akan taruh baksonya di sini cuy. Wah. Oke cuy, sekarang saya akan mukbang bakso Bogemnya. Ini cuy. Oke cuy, sebelum saya mukbang tentunya saya akan berdoa terlebih dahulu cuy. Oke, berdoa mulai. Doa selesai. Oke cuy. Sekarang saya akan mukbang cuy, bakso Bogem cuy. Tadi saya sudah cuci tangannya cuy ya. Sekarang tinggal makan aja cuy. Wah, mantap nih cuy. Cuy. Oke. Mantap deh. Pedas tuh. Panas tuh.
Wow. Tambahin nih cuy, biar ada kriuk-kriuknya cuy. Baru satu cuy.
mohon maaf di menit akhir saya tidak bisa memberikan penutupannya karena sedikit ada permasalahan di kamera saya. Tadi sedikit ada problem cuy, mohon maaf. Bye bye.